Kui mu käest küsiti pealkirja, et midagi intrigeerivat, siis ausalt öeldes teema on ikka sama ja nimetasin neid, kuidas tahad, ühed on ilusad, teised on koledad, nii et mina jäin oma terade ja sõkalde juurde ja arvan, et see käib küll. Kui nüüd rääkida eelmise aasta raamatutest välimuse järgi ehk siis illustratsioonist ja ka kujundusest, siis see oli natuke teistsugune aasta kui üle-eelmine. Kui üle-eelmisel aastal oli selline tunne, et tohutult palju on ilusaid raamatud, nad olid kuidagi väga eriilimelised, siis eelmisel aastal oli esimene hetk oli selline tunne, et nagu midagi ei säragi vastu, et kõik on kuidagi väga ühtlane ja väga rahulik ja väga maitsekas ja siis, kui hakkasime neid lähemalt vaatama, siis selgus, et tegelikult on väga ilusad raamatud ja väga isikupärased ja väga huvitavad. Lihtsalt nad olid tõesti kuidagi rahulikumad natukene. Nii et oli selline natuke teistsugune aasta. Ja neid raamatuid, mis rõõmustasid, oli tegelikult palju. Ja üks esimene, mis siin on, ma saadan need raamatud ka ringi käima, on Kadi Kuremaa piltidega raamat Jaanus Vaiksoo luulekogu, millest on siin juba täna räägitud. Ja mis rõõmustas tegelikult kõiki žüürii liikmeid ja kõiki kolleege väga, sellepärast, et Kadi on päris tükk aega illustreerinud raamatuid, aga minu meelest ma vist eelmisel korral ja võib-olla ka üle-eelmisel korral ütlesin midagi niisugust, et küll ma tahaks, et keegi julgeks talle anda teha sellise raamatu, kus ta saab ennast kõige paremast küljest näidata just seda külge, mis temas on tugev. Ehk siis kasutada ära oma vabagraafiku väga head taset, ühendades seda siis lasteraamatu illustratsiooniga. Ja selle võimaluse Kadi selle raamatuga sai, kus ta tõepoolest oma vabagraafika ja illustratsiooni ühendas ja tegi just nii hea ja ilusa raamatu, nagu tema selleks suuteline on. Sest igal ühel on oma tugevused ja oma nõrkused, professionaal teeb alati korraliku raamatu, ainult et on hästi tore, kui see professionaal saab tõesti teha seda, millest on kõige parem ja mille ta tõesti väga hästi ära teeb. Nii et see raamat oli see, mis tõesti kõiki rõõmustas. Ja kui enamasti kaunimate raamatute žürii, hinded on ikka ju erinevad, kellele meeldib, kellele ei meeldi, sest hindamine on igal juhul subjektiivne, ka siis, kui sa väga objektiivne tahad olla, aga üle tüki aja oli jälle see üks raamat selline, mida kõik žürii liikmed hindasid kõige kõrgemate punktidega. Nii et see tegi tegelikult hästi palju rõõmu. Kui ma ütlesin, et professionaal teeb alati head raamatud, siis Katariine Saarik teeb alati head raamatud, sest ta lihtsalt on väga hea illustraator. Aga jällegi, kui eelmisel aastal võib-olla ei olnud nii huvitavat raamatut, siis sel korral Kati näitas ennast jälle kuidagi erilisest heast küljest selle raamatuga ja näitas seda, mis on tema tugevus. Ehk siis detaili sidumine suurte pindadega. Et niisugust illustratsiooni teha, kus on suured pinnad ja et need suured pinnad ei mõjuks igavalt, et nad mõjuksid huvitavalt ja et see raamat oleks kõigil huvitav vaadata, ta ei muutuks igavaks ja see detail ja pinnad on omavahel tõepoolest väga professionaalselt ühendatud, siis selles on just Kati tugevus. Nii et see oli üks raamat, mis ka tõesti kõiki väga rõõmustas. Aino Perviku Sinivandi sari on üks väga tore sari, aga eelmisel aastal tundus, et see hakkab natukene kunstniku koha pealt väsima. Siis nüüd seekord Sinivand joonistab, on jälle kunstnik kuidagi saanud uue sellise väikese tõuke ja järjekordselt seesama jutt, suured pinnad, väikesed detailid on väga hästi ja tõesti väga toredalt ühendatud, nii et jälle üks Saaripi õnnestumine. Kuigi sel korral on ööpik.
on raamatud natuke sassis, neid on vahepeal siit ühe laua pealt kokku korjatud. See oli jällegi üks nendest raamatutest, mis kõiki väga on rõõmustanud, sellepärast et klassika uued illustratsioonid on tegelikult väga värsked. See on see, millest me väga tihti puudust tunneme siin Eestis, kui meile antakse välja üha uusi ja uusi lumivalgekese raamatuid, küll siimaskoopi suurepäraste piltidega, aga nende piltide aeg oli 50-ndates ja ütleme äärmisel juhul veel 60-ndates. Ma väga tahaks näha mõne Eesti kunstniku piltidega uut lumivalgekest, sest paratamatult igal ajal on oma arusaamine sellest, mis on hea, mis on ilus ja ka klassikast arusaamine muutub. Nii et minu jaoks ja ma usun, et väga paljude jaoks on see Onu ööbiku raamat üks äärmiselt tore raamat, sest Ellen Niit on meie klassik ja ka Priit Pärna on meie klassik, kunstnik, kelle juurde tullakse õppima üle maailma ja kellel on tõesti ka väga suurepärased õpilased. Muide, üks siin on kohe minu kõrval. Horvaatia tüdruk, kes tuli Eestisse õppima, on Eestisse jäänud ja on saanud Eesti kunstnikuks. Nii et Priit Pärna tähtsus on väga suur. Ja tavaliselt klassikud jätkavad oma tuntud headuses, aga minu meelest Priit Pärn on läinud natukene teist teed. Ta on endiselt väga hea Priit Pärn, aga samas ta on muutunud ja läinud aega kaasa minu meelest huvitavamaks. Kuigi sel korral ühtegi diplomit ei läinud Regina Lukile, selles on ta muide ise süüdi, sellepärast et ta on enda lati niivõrd kõrgele tõstnud, siis ilusate raamatute hulgas on tema raamatud ikka. Minu meelest on tegemist ühe meie kõige parema illustraatoriga. Kunstnikuga, kes mitte kunagi ei jää loorberitele puhkama ja kes igas raamatust püüab leida midagi uut ja huvitavat. Nende raamatute puhul mõlemad raamatud on head raamatud, ilusate piltidega raamatud. Aga kuna Regina latt on just täpselt nii kõrgele tõstetud, nagu ta selle on tõstnud, siis kui mõne teise kunstniku puhul me ütleks, et see raamat on väga hea raamat, siis Regina puhul me ütleme, korralik raamat. Sest siin ei ole seda sära, mis vahel on olemas, siin on lihtsalt väga hästi ära tehtud raamatud. Ja kuigi see Leporello on selles mõttes väga tore, et Leporellosid meil ju Eestis siin nagu eriti ei tehta, siis kolleegide puhul on natukene sellist tunnet, et selle raamatuga Regina ju kunagi alustas, sest see on väga sarnane tema esimesele raamatule Rohutirtsust. Et sellepärast Regina puhul oleks oodanud enamat, aga kui me räägime ilusast lasteraamatust, siis mõlemal juhul on tegu väga hea raamatuga. Ka sellest raamatust on juba räägitud. Anne Linnamägi kuulub samuti meie parimate illustraatorite hulka. Raamat on Anne Linnalikult väga armas, väga soe, väga pehme, sest Anne just ongi niisugune, nii ise inimesena kui ka kunstnikuna. Samas tema puhul meeldib väga see, et kuigi hästi palju pilte on roosasid ja helesiniseid ja hästi nunnusid, siis nad ei lähe kunagi läägeks. See on suur oskus teha pilti niisugusena, et kuigi ta võib olla hästi nunnu, siis ta ei ole läägelt nunnu. Kui siin ennem Krista näitas neid printsessi raamatuid, siis minul ausalt öeldes tuli niisugune võdin peale, mõtlesin, et kui jubedad raamatud on siin olemas. Aga samas võib teha armsa ja ilusa raamatu, mis kõigile meeldib, ka neile, kellele meeldivad hästi nunnud raamatud ja natuke võib-olla isegi lääged, võib teha selle raamatu nii, et see raamat on väga hea, väga ilus raamat ja kõikide meelest. Ka sellest raamatust on räägitud, sest tundub, et sel korral on paljud raamatud, millel on ilusad pildid, ka kirjanduslikud väga head raamatud, mis ei ole ju alati nii. Mina nägin kõigi esimesi Anna Ringi pilte siis, kui ta polnud veel ühtegi raamatut illustreerinud ja ma nägin neid Bolognas.
Seal oli väljas näitus Silent Bookist. Silent Book on raamat, kus ei ole siis ühtegi sõna, mis on ainult koosneb piltidest ja kus pildid jutustavad loo. Ja minu meelest sellel väikesel näitusel, ma ei mäleta, palju seal kunstnikke oli, no kindlasti mitte üle 20, võib-olla vähem, olid Anna Ringi pildid, no võib-olla, et mitte kõige huvitavamad, seal oli teisigi huvitavaid, aga nad olid kõige terviklikumad ja kõige küpsemad. Ja see kunstnik kuidagi kohe tõmbas nagu endale tähelepanu ja tekitas huvi, et mis sealt edasi tulema hakkab. Nii et teda ma olen nagu jälginud juba tükk aega, tema muutumist, sest tegelikult see esimene, mida ma nägin, ei olnud üldse selline nagu praegu. Ja peab ütlema, et meil on tulnud üks uus ja tõeliselt hea illustraatori juurde. Illustraatorid küpsevad üldiselt üsna pikka mööda, aga tundub, et Anna on töökas, andekas ja tema küpsemine on käinud küllaltki kiiresti. Ja see raamat on hästi tore raamat. Mulle väga meeldib Anna niisugune huvitav koloriit, suhteliselt murtud koloriit ja võib-olla ei ootakski ühelt veidi temperamentsema rahvuse esindajalt nii maitsekat koloriiti Eesti mõistes. Et selline põhjamaine koloriit, murtud, aga samas väga ilus, väga salapärane. Ja ka tema selle raamatu pildid on niisugused natukene muinasjutulised, sellised, mis kutsuvad enda sisse minema. Ja kuigi tihtipeale mängitakse raamatuga, tehakse siin igasuguseid auke ja muid kunsttükke, siis sageli need on nagu augud aukude pärast või kunsttükid kunsttükkide pärast, mis minule pole kunagi meeldinud. Siis selle raamatu puhul, kus on ka neid auke, kui raamatut vaatate, siis te näete, et need augud on põhjendatud. Ja ka sellest raamatust on siin räägitud ja tegelikult öeldud ära võib-olla see, mis selle raamatu kohta tulebki öelda. See raamat on mänguline, see raamat on innovaatiline, siin raamatus on tehtud suurt kunsti, kaasaegset kunsti, mida on toodud illustratsioonina raamatusse. Siin on väga õnnestunud lehekülgi, võib-olla kohati oleks illustratsioon natukene ebaühtene, sest siin on ka selliseid pilte, mis ei ole võib-olla nii õnnestunud, aga Andres Tali absoluutselt suurepärases kujunduses, siis see raamat on väga nauditav. Ja ma arvan, et see on just selline raamat, mis meeldib poistele, sest tegelikult seda tüüpi piltidega raamatud, mis nagu poisse kõnetaksid, ei ole meil nii väga palju. Anne Pikkovi illustratsioonidega raamatud, tundub mulle, võivad tekitada tihtipeale sellise tunde, et no mis nad siis ära ei ole, mina oskan ka umbes niimoodi teha, aga vaat ei oska. Sest tegelikult sellisteid pilte tehes, kus tundub, et kõik on nii lihtne, neid on tihtipeale väga raske teha ja Anne puhul ma võin küll öelda, et Anne näeb väga palju oma piltidega vaeva, et saada nii lakoonilist tulemust, kus on ainult kasutatud siis musta ja punast värvi valgel pinnal, et need pildid mõjuks, et nad oleks tasakaalus ja tema puhul on nad alati ka vaimukad. See ei ole üldse mitte lihtne. Tegemist on jälle väga ilusa tervikliku raamatuga. Ja kuna Anne ka oma raamatud enamasti ise kujundab, siis tema puhul just tulebki rääkida sellest, et need raamatud on terviklikud. Ja selle raamatu puhul on täpselt sama asi. Tundub, et pildid on väga lihtsad, aga tegelikult, kui neid hakata vaatama, see lihtne pilt nõuab palju tööd. See, et kõik värvid on tasakaalus, see, et seal on väikse krutskiga joonistus, see ei sünni niisama. Üks Eesti rikkusi, Eesti illustratsioonimaailma rikkusi on see, et meil on nii palju erineva käekirjaga isikupäraseid kunstnikke. Ja kui ma siin praegu neid pilte näitan, siis te märkate, et need ongi kõik väga huvitavad, nad on kõik väga isemoodi, neil kõigil on äravahetamiseni oma käekiri.
ja kuigi Kadri Ilves ei ole nüüd see kunstnik, kes oleks meil palju auhindu saanud, siis ta on väga hea kunstnik ja jällegi väga huvitav kunstnik. On selge, kui tema töid vaadata, et tema eeskujuks on olnud Ilon Piklat. Selline põhjamaine, armas, selline pullerpilik. Ja natukene teeb kurvaks selle raamatu puhul see, et võib-olla see kujundus ei hoia neid pilte niivõrd koos, et kohati mul isegi tundus, et äkki siin polegi kujundust, kuigi ma vaatasin, kujundaja on täitsa olemas ja tegelikult on täitsa hea kujundaja. Aga miskipärast jääb selline mulje, et siin on lihtsalt pandud tekst ja pilt kokku. Et ei teki seda tervikut, aga samas pildid on väga toredad, soojad, armsad. Ja minu meelest üks väga õnnestunud kaanepilt, sest kaanepilt ei ole see, mis sisupilt. Kaanepilt peab kohe endale pilgu ligi tõmbama, millegagi ahvatlema, raamatut kätte võtma ja avama. Ja minu meelest see kaas teeb seda. Teine Kadri raamat on loomaraamat. Ja see on nüüd jälle selline raamat, kus Kadri ennast tõesti sellest armsast, soojast küljest saab avada. Ja sel juhul ma kujutan ette, et kuna lastele meeldivad loomad, ka minule endal oleks selline raamat lapsena väga meeldinud, siis ma usun, et see raamat meeldib lastele. Ja ta on ka tõesti väga, väga tore ja terviklik raamat. Margen Elk on teinud raamatud juba päris tükk aega. Ja tema raamatud on äratanud tähelepanu. Need on toredad raamatud. Mind ennast natukene segab see, et mul on Facebookis umbes 100 kunstnikust sõpra, kes teevad täpselt samasuguseid pilte. See tähendab, see on üks rahvusvaheline, kuidas ma ütlen, moesuund ja kahjuks isikupäratu. Aga Eestis meil on üks ainukene Margen Elk. Ja kui ma nagu vaatan pilti laiemalt, siis on mul natukene raske sellist isikupäratut stiili väga kõrgelt hinnata. Aga kui ma vaatan seda nagu Eesti kontekstis, siis üks Margen Elk, kes tegelikult on hea kunstnik, on väga rikastav. Kui neid oleks rohkem, siis ma võib-olla kiriseksin. Aga kuna neid on üks, siis ma kiidan väga. Marja-Liisaga on ka see lugu, et tema pilte ma olen päris algusest peale jälginud. Ta sai Kujundusgraahikute Liidult oma esimese raamatu eest umbes sellise diplomi, et huvitavale uuele tulijale. Siis ta vahepeal muutus kuidagi väga rabedaks, aga illustraatoriks kasvamine võtabki aega. Ja nüüd viimasel 3 aastal või isegi 4 olen ma näinud, et tema raamatud on tõepoolest muutunud professionaalse illustraatori raamatuteks. Ta on leidnud oma stiili, ta raamatud on muutunud terviklikuks, ei ole rabedust enam seal. Ja juba mitmed raamatud tegelikult on olnud niisugused, mis oleks väärinud äramärkimist. Ja see siin on üks nendest ja mul on väga hea meel, et ta tõepoolest ka ära märgiti. Muide, kui te seda näitust vaatate, siis seal samas nurga taga on Marja-Liisa Platsi pildid. Kuna see libahundi teema oli tal väga südames ja ka näitus on libahundist, need pildid on muide väga õnnestunud. Ka Mare Hunt on üks nendest kunstnikest, kes on väga omanäoline. Eestis ei ole teist niisugust kunstnikku, kes järjekindlalt teeks hariliku pliiatsiga pilte. Ja kes teeks samas väga realistlikke pilte, kes teeks autentseid esemeid. Ilmselt on üheks põhjuseks see, et Mare Hunt on olnud üks meie mänguasja muuseumi asutajatest, üks 3 kangest naisest ja töötas ta ka ju pikka aega mänguasja muuseumis.
selle raamatu puhul on jällegi näha see, et Marele meeldivad sellised ajaloolised, õiged asjad, aga ta on väga kenasti ühendanud nüüd nii vanad illustratsioonid enda piltidega, samuti fotodega ja on tekkinud väga huvitavad, väga omanäolised ja minu meelest väga sügavad ja palju uurimist nõudvad pildid. Ja mul on hea meel, et Katrin Kaevuga on neil suurepärane koostöö, nii et see raamat moodustab väga kena terviku. Ma tean, et mõnele see raamatu kaas ei ole meeldinud, minule isiklikult näiteks väga meeldib. Mulle meeldib see mõte, kuidas on mesikäpa esikäpad siin, kuidas see mesi voolab siin ja minu meelest see nagu võtab kokku selle raamatu ja natukene ka Mare enda ja ka kirjaniku, kes muide on Mare sugulane. Pusa ehk Piret Bergman ei ole ju tegelikult illustraator. Ta on absoluutselt fantastiline maalikunstnik. Erakordselt värvikas, erakordselt jõuline, hoolimata sellest, et ta teeb väga palju pisikesi detaile, tema maalid on suured, hästi toredad, hästi ekspressiivsed ja vaimustavad minu jaoks. Aga ta on teinud ka paar lasteraamatut ja minu meelest see raamat on ka väga tore. Tema eelmine papiraamat kahjuks trükikoja süü tõttu muutus selliseks väga kaardusraamatuks ja seda oli raske vaadata, aga see on nüüd nagu igas mõttes õnnestunud. Raamat on väga pusalik ja väga vahva. Ka seda raamatut on siin varem juba näidatud, Ulla Saar. Ulla Saare raamatud on alati terviklikud, kuna ta ise neid kujundab. Väga hästi õnnestunud, jällegi üks minu lemmikkaasi. Ja jällegi tekib tunne, ma usun üsna paljudel, et mis siin siis teha on, mina oskan samamoodi. Vahel seda niisugust pilti teha, et mis siin siis teha on tegelikult väga raske. Ma ei unusta kunagi seda ära, kui meie Grand Old Lady Viive Tolli mulle kunagi ütles, kui ma juba väga hästi olin õppinud joonistama ja tundsin, et ma valdan täielikult seda teemat. Alles siis ma sain endale lubada seda, et ma ei tee realistlikke pilte ja võin teha, mida ma iganes tahan. Ja täpselt nii see ongi. Selleks, et teha niisuguse kriipsa-kraapsa pilte, peab olema juba väga hea kunstnik. Katrin Erichiga on natukene sama lugu nagu Reginaga, selles mõttes, et lott on väga kõrgel ja sellepärast on kolleegid alati väga norivad. Raamatud on mõlemad väga toredad, ühtegi halba sõna ei saa öelda, aga natukene on nad ebaühtlased. See on see põhjus, miks pärast nad ei jõudnud kaunimate hulka, kuigi põhimõtteliselt nad on väga kaunid raamatud. Mulle endale meeldib see raamat natukene rohkem, sest ta on kuidagi niisugune lustilisem, siin on üsna mitu niisugust väga toredat pilti. Aga Katrin on ka ükstedest kunstnikest, kes oskab väga hästi siduda suuremat pinda, väikest detaili. Mulle meeldivad tema viimase aja raamatud rohkem, sest need ei ole läinud ära nii kribuks nagu alguse raamatud ja mõjuvad kuidagi paremini, rahulikumalt, aga samas on seal piisavalt, mida uurida. Piret Raud on Piret Raud. Et siin on sama asi nagu ükskõik Regina või Saaripi puhul rääkida, et kõik raamatud on kvaliteedimärgiga. Aga jällegi latt on väga kõrgel. See on väga hea raamat, tüüpiliselt piretilik. Aga kui eelmise aasta Tröömp oli selline raamat, et võttis hinge kinni, siis see on lihtsalt väga ilus raamat.
nii, nüüd on mul see raamat vist puudu. Kristi Kongilaski on jällegi üks noortest, huvitavatest, väga omanäolistest tegelastest meie kunstimaailmas. Mulle ta väga meeldib. Raamat jõudis kohale. Ja selles raamatus on väga palju häid pilte. Aga kuna raamat on väga paks, siis et nii paksu raamatut terviklikult teha, see õnnestub väga vähestel. Nii et selle raamatu puuduseks on see, et siin on natukene ebaühtlane see tase. On väga häid pilte, on keskmisi pilte ja on neid, mis ei ole nii hästi õnnestunud. Aga see on paraku peaaegu alati selliste paksude raamatute häda, ükskõik kui hea on kunstnik. Sest raamatu tegemine on väga suur töö, see võtab väga palju aega ja inimene ju muutub. Ta ei ole raamatut alustades enam see, kes ta on raamatut lõpetades kuskil 3 või jumal teab mitme kuu pärast. Ja see on üks põhjus, miks sellised paksud raamatud tavaliselt lähevad natukene selles mõttes käest ära, et nad ei moodusta tervikut. Jällegi üks raamat, mis on väga toredate ja armsate piltidega. Kaas mulle ei meeldi, ütlen ma kohe ära, see kaanepilt ei ole eriti kaanelik, aga sees on väga toredad pildid. Miks pärast see raamat ei leidnud kõrgemat hindamist? See on see sama põhjus, miks Margen Elk ei ole leidnud pikka aega nagu tunnustamist. Jällegi ma võin oma Facebooki sõprade hulgas umbes 100 inimest leida, kes teevad täpselt samasugused pilte. See on jällegi üks kaasaegne moesuund, mis ühtpidi, mis see siis häda on? On ju väga tore, ilusad pildid, aga mida me hindame tegelikult, kui me räägime kunstist? Me hindame isikupära. Kui kunstis ei ole isikupära, siis see ei ole kunst. Need pildid on väga head pildid ja see raamat on väga ilus raamat. Aga kui ma nüüd pean ütlema, kas ma hindan seda raamatut kui kunsti, siis vaat ei hinda. Aga raamatuna ta on sellest hoolimata hea, sellepärast, et pildid on terviklikud, nad on maitsekad, nad on kenad ja lastele absoluutselt sobivad. See on natukene erinev asi, mida hindab professionaal ja mida ma näiteks võin soovitada lasteraamatuna lastele anda. Kaarel Korp on illustreerinud päris pikka aega. Tundub, et üha enam ja enam viimase ajal ta sellega tegeleb, nii et kui ta mulle viimane kord kirjutas, siis ta ütles, et ma tunnen ennast juba rohkem illustraatori kui kujundajana. Tema raamatuid iseloomustab see, et nad on väga hästi kujundatud, kuna Kaarel on tõepoolest hea kujundaja. Pildikeel on väga lihtne, plakatlik ütleks ma. Minule tema koloriit meeldib. Mulle meeldib ka tema lihtsus, aga võib-olla mulle isiklikult nii väga ei meeldi tema tüpaaž, aga see on juba minu probleem. Tegelikult on tegemist heade raamatutega pildi mõttes. Ja see on mul üks selle korra üllatusraamat. Kui ma olin vaadanud läbi need raamatud, mida ma olime hinnanud kaunimate raamatute konkursil ja kõik need, mida ma nagu teadsin, ja kui ma otsisin riiulist koletisi, siis äkki jäi mul ette see raamat. Ja ma vaatasin, nii huvitav raamat. Ja tõesti, et ma ei olnud seda raamatut ennem näinud. Ja selle raamatu puhul mind võlus see terviklikkus, see värskus. Ütleme niimoodi, et need illustratsioonid ei ole ei head ega halvad, nad on korralikud illustratsioonid, aga illustratsioonid kui niisugused ei oleks tekitanud iseenesest minus mingit elevust. Aga elevust tekitas just nimelt see raamat kui niisugune. Need illustratsioonid, see kujundus, see mäng musta ja valgega, see on väga huvitav ja raamat on terviklikult minu meelest väga huvitav ja ilus. Seda ma ei teadnud.
ja üks raamat nüüd, nüüd me liikume sinnapoole, kus on nüüd natukene sellised küsitavad raamatud. See tekitab minus natukene kahetised tunded, sellepärast, et mõned pildid meeldivad mulle väga, mõned pildid mulle eriti ei meeldi, ma ei pea seda ilusaks raamatuks, aga ma ei pea seda ka koledaks raamatuks. Näha on, et kunstnik oskab väga hästi joonistada, oskab maalida. Tänapäeval see ei ole üldse tavaline. Võib-olla need pildid minu jaoks natukene igavad. Ta on selles mõttes vanaaegne raamat, et kui minu lapsepõlves kunstnik oli ikkagi raamatus enamasti pelgalt illustreerija, siis tänapäeva hea illustratsioon on see, mis jutustab ise lugu. Kunstnik jutustab oma lugu kirjaniku loo kõrvale. Ja kui ta seda ei jutusta, siis tänapäeva illustratsiooni kõrgelt ei hinnata. Et selles mõttes see on nagu minu lapsepõlve raamatu illustratsioon, aga kahtlemata ei ole see halb illustratsioon. Lihtsalt ta on natukene nagu vanaaegne. Ja nüüd ma jõuan raamatute juurde, mis mind ei rõõmusta. On palju ilusaid raamatuid. Kui ma meie siin keskuse raamaturiiulis vaatan, siis on ka väga palju koledaid raamatuid, tõeliselt koledaid raamatuid. Ja siis on hästi palju selliseid raamatuid, mis ei ole ei koledad ega ei ole ilusad. Et vaatad neid ja mõtled, et see on nagu niisugune hall tapeet, et kas need on olemas või ei ole, et tegelikult kui need ei oleks olemas, keegi ei tunneks nende järgi puudust. Võib-olla on seal hea tekst, ma ei tea, ma ei ole neid lugenud. On üks tüüp raamatuid, mis jäävad nüüd sinna koledate, päris koledate ja ilusate raamatute vahele. Mina nimetan neid professionaalseks koleduseks. See tähendab, need on tehtud professionaalsete kunstnike poolt, kes põhimõtteliselt oskavad joonistada, on suutelised tegema pilte, aga need ei ole head pildid ja need ei ole ilusad raamatud. Ma ei tea, kas nendel kunstnikel puudub enesekriitiline meel või nad arvavad, et üks illustratsioon ei peagi olema midagi enamat kui lihtsalt joonistada mingi pildi. Aga lihtsalt mingi pilt ei ole illustratsioon. Illustratsioon on täiesti omaette kunstiliik. Ja lihtsalt üks suvaline pilt, mis trükitakse ära raamatus, ei ole illustratsioon. Seda raamatut mul siin ka ei ole, aga te ka ei kaota midagi, kui te seda raamatut ei näe. Siin on üks raamat, mille puhul ma ütleks nii. Selle raamatu oleks nagu teinud 2 erinevat inimest. Siin on täiesti viisakad pildid taimedest. Ma ei ütle, et nad oleks kuidagi eriti head või ilusad pildid, aga nad ei ole tingimata koledad. Nad on lihtsalt korralikud pildid erinevatest taimedest. Ja kui seda raamatut oleks teinud 2 inimest, nii et need pildid, kus on kujutatud inimesi, oleks teinud keegi, kes oskab ka joonistada, siis võib-olla see raamat poleks üldse paha. Aga nüüd ta paraku kukub sinna koletiste sarja. Seda raamatut ma vaatasin päris tükk aega ja mõtlesin, kas ma sellest räägin või ei räägi. Sest see raamat on nimelt ka selline, mis ei ole professionaalne raamat. Aga mida rohkem ma seda raamatut vaatasin, seda rohkem ma segadusse sattusin. See ei kuulu ilusate raamatute alla, see ei ole professionaalne raamat. Aga samas siin midagi on sees, ma ei oska öelda. Midagi on siin sellist, mis kuidagi natukene võlub. Hoolimata sellest, et need pildid on abitud, aga siin on mingi tunne sees. Vahel sellest isegi piisab.
no ja nüüd ma jõuan päris koledate raamatute juurde. Noh, nagu alati püüan ma siit suhteliselt kiiresti edasi minna. Lihtsalt no ilmselt ma mitte kunagi ei hakkagi seda mõistma, mis on nende inimeste peas, kes selliseid raamatuid teevad. Kas tõepoolest on nad nii pimedad, nii enesekesksed, nii vähese kriitikameelega? Aga veel vähem saan ma aru kirjastustest, kes trükivad ära sellised raamatud. Me kõik teame, et on olemas graafomaanid. Ma ei tea, kuidas nimetatakse neid inimesi, kes teevad vaibumatult pilte, kohutavaid pilte. Nendel vist ei olegi nimetust. Aga noh, kirjastus võiks olla siin see käsi, mis paneb käe ette sellele, et sellised pildid ei pääseks trükitud raamatusse. Jälle ühed raamatud, mis tekitavad lausa võdinaid. Aga need on veel kaugeltki kõige hullemad. Nagu ma ütlesin, ma ei võta koletiste raamatust palju välja, sest neid koledaid raamatud on päris palju. Ma lihtsalt võtan sealt need, mis mul ette jäävad. Ja no need raamatud on tõenäoliselt siis eelmise aasta selle tagumise otsa, see punkt nende koledate raamatute lõpus, et koledamaks enam ei ole võimalik minna, tõesti. Nii et terad ja sõklad on teil nüüd siis ette antud. Selline aasta oli.